Nebimani, mphwanga ngati zili vyamba mphwanga shukupweteka. Awa ndiwo mauwanga, ndembekeza ndikuuze, ine ndiye nakukonda. Khalidwe lomwe ukupanga masuku ano silosangalatsa. Anthu akwiya nalo palibe amene akukondwera nawenso. Ukazazindikira kuti kujozi kuno suzabweranso kuzamenya show pamene uzapange ligileti. Khalidwe lako ndilonunkha, fana wa ushikape, mwana woswekera umunthu. Khalidwe lako ndilonunkha mbamba sitikusekerera koma kukuza chilungamo kuti nankha ngati zilisisizo zokuma kuchulukisani nzeru bwanji osangometa. Khalidwe lanu ndilonunkha aliyense wakwiya nalo kuti sabwanji amalawi anzako omwe amakupanga sposa kuti ubwere pa jozi pano. Ndiye apa nkumapepesa mupepesa zishani tithana nawe udakazindikira kuti amalawi akukozekera motani pa theba pano bwezi utapanga ligileti kalekale nkupepesa za nzeru zija. Tikufuna atu tikuone ukulira uku kumapepesa usati kupepesa uku kumwetulira za ushikape eti umationa ngati ndife ana anjoka mwana osowekera ulemu ndi umunthu. Komabe tikuuza chilungamo mosakunyengerera. Ndiye awa achina Black Nina kubwera pa jozi pano nkumayankhulaso zopusa. Adala kwanji mtumbuka ndi amene mmango mutoza kuti ino a Black Nina kuda kumeneku ndiye bwanjiso. Awanso asenti ndeziphuphu sizimachoka kumaso amachita kukhala ngati ndi Illuminati. Koma ngati ali matenda ndiye akuonekeratu ana oshikape ndikuyikani pa mbalambanda. Ndikuti sindikusekererani koma kukuuzani chilungamo khalidwe lanu ndilonyasa ndipo latinyasa. Zindikirani kuti zomwe mukupangazo nzaoshikape ndithu masoba ndiwe bwantasa mwana olumpha popanda zenje kuti nankha mesa mmadya na matinalunya ndi janta. Apa tazindikiranso fazi ikuziwani khalidwe lanu lonunkhalo musiye sitikunyengererani koma kukuuzani chilungamo. Apaso ndaona chifukwa chomwe akeni leader sanakuyitanireni ku studio kwawo uzindikira kuti khalidwe lanu ndilosakhala bwino kuti nankha malawi anzanu zoona inu mbamba kumawadisa akakhala Lucius Banda ndiye sazakutengaso. Uzindikira kuti khalidwe lako ndilonunkha la ushikape. Apa Samusi Makweli ndi amene azingoyenda naye kulikonse. Munthu wanzeru, munthu oganiza, munthu osamba, munthu ozisamalira wa umunthu kuti nankha khalidwe lako linebimani ukulitenga kuti ngati chili shamba mphwanga ndiye chikuvulazisa. Unali ndani iwe pazana nthawi ijayo ukumenya nyimbo zako zosalongosoka. Aterala mundilinga ndi maso oli osasamba wotuwa wazikanga lero lino wablowa kumazivanso. Koma amwene mubwerera kumakolabo amafilisa uzande mani. Osati sewe